Sander, esmalt küsin, et kas oli nagu igatsus ka sellel peatreeneri toolil istuda? Ei, asjad öelda ei olnud. Et ma ise sellise valiku tegin, et ma vajasin puhkust ja aga mingite asjade kokku langevusel ma olen siin tagasi. Tänasest mängust, kas saab öelda, et see on pigem kaotatud 3 punkti kui võidetud 1 punkt või pigem mitte? Ma arvan küll, et see on kaotatud. Et täna oli kõik eelsused selleks, et me oleksid pidanud 3 punkti saama ja Flora alistama. Aga ei ole hullu, et oleme viigipunktiga, oleks seda keegi enne mängu pakkunud, oleks kindlasti rahul olnud. Et see oli meie poolt maksimum pingutus ja täna selline resultaat. Kuidas sa kommenteeriksid seda Jaanus Reiteli lahkumist? Räägi natuke selle tagamaadest, et mis selle otsuse tõi? Ma arvan, et sellest peaks rääkima klubi juhtivad isikud. Okei, olgu. Teil on nüüd mõned üksikud mängud tabeli poolitamiseni minna. Tänase põhjal on küll kõva avaldus, et te tahate sinna top 6 väga saada. Kristjan Kask ütles ka enne mängu, et see teie eesmärk on. Kas teie nagu eesmärk ongi see, et te peate sinna top 6 saama ja see on ainuke asi, mille poole te vaatate praegu? Jah, et eks eesmärk oli meil natukene varem juba. Et praegu on raske, et kui läheb õnneks, on väga hästi. Et meie üles on ja eesmärk on kõik mängud võita, mis on järele jäänud. Sellest peatreeneri kohast veel, et kas sa oled nüüd nii-öelda peatreeneri kohusetäitja või sa oledki sellel hooajal ja võib-olla ka järgmisel ja võib-olla ka ülejärgmisel tuleviku peatreener? Ma olen tuleviku peatreener hooajal lõpuni. Olgu, aitäh sulle! Aitäh.